Juju, patturuturu loge hojpana bekkunore. Ecche bises gurinei mui ei video bo ekko topic lonei loi banangor, hub sensitive topic sibe. Asa gorong bekkune je mon di seba. Juni mon di sode oi, video bo arambo hoite thum oi song juni sode oi, tale buji pariba mui hi hobatte seyong. Topic olode ami hono ekko bhante juni sil no palede oi ba sil bongo gorede oi, badi guri hodo gole malen dussil. Dussil bhante pujile, salam gurile ba sibere juni dan didi oi, amar pap oi nai, ami jara grihi, ami jara mokko loi gritti gurir, ba hi Buddho bhasai ba bortoman solachol Buddhist ijebe ami hi oi? Dayok. Dayokkunor ami jara dayok, hono ekko dussil bhantere ami judi dan didi oi ba salam guri di oi, amar pap oi nai, norogot jebong na, nahi ami? Iyen amar onek sondeho tai. Senotte hiyo hiyo jone hoito ami mone guri, hono ekko dussil bhantere juni hono ekko dayoge salam guri de oi, se dayokkur pap oi, se dayokko norogot jai. Senotte ami dore. Senotte ami hono ekko bhanteye juni hono ekkan dojele ba sil bongo gurile, bises gurinei hono ekko bhante juni hono ekko mile loi sendokken jaguluk oide oi, sokkene amattun rag udi, dayokkunottun rag udi, bhanteunore gobi. Je bhantebo duk guribo se bhantebo do gobi do gobi, se loge loge onno bhantedore, bhanteunoreyo goba duri ami. Te siyen mui ei video bor maddhome buji chesta gurim. Mui do hono eto biji bile geniyo noi, pondigo noi, na bile hono ekko mui nam gora ekko bile iye boktobbo diye sedokkeyo noi. Just eni olode mane nijor bektigoto motamot parchar gorana, bagabagi gorana. Jemon Bhogoban Buddhoyo hoye Mongol Sutrobot 38 prokar mongolo nitir moddhe je Bhogoban Buddho hoyede mane, Kalena dhamma sakassa etang mangalam uttamang. Iyen uttom mongol, hi uttom mongol? Juni ami dhormo sombonde hono hono somoy alap guri ba houlo guri Changma hodai, ba mor jen sondego tai, mui juni siyen hono ekko manjottun, borjonottun pijor guri longe oi, jani longe oi, ba guru tharottun siyen mui bangi longe oi, siyen uttom mongol. Haje mui thik se onusare mui hono ekko bhanteyo noi, mui hono ekko geniyo noi, mui hono ekko pondigo noi, mui bile iyot boktobbo dibatte bile ei video banangor siyeno noi. Just iyen olode ekka sharing, mane share gorana, bektigoto motamot seni share gorana somajje loi ba bondhu bandhobboi ba bekkuno sidu iye hulo mela gurinei iye gorana. Te ami je salam guri, salam gurile malen hi oi? Ami Buddhist ijebe iyen hobor pana usit, mane ami je Buddho murtibore salam guri ba bhantebore salam guri, salam gurile malen hi oi? Ba hon uddicche ami salam guri? Iyen jodi ami hobor pedi oi, tahole mui je topic-ko hongor, se topic-ko clear obo. Ami juni hono ekko dayoge, ami juni hono ekko bhantere salam guri di oi, mui ei bhantebore salam gurinei, bhantebo more ashirbad dibo, mui sugi om. Ei uddicche loi juni ami hono ekko bhantere salam guri di oi, ba hono ekko Buddhore yo salam guri di oi, tahole siyen bhul dharona. Hono jonore salam gurinei ami sugi oi no paribong, dugottun mukti oi no paribong. Ehotte Bhogoban Buddho nije taiyo hoye, mui hono muktir data noi, mui olode muktir pottan degei diye. Haje ikko Samma Sambuddhore salam gurinei juni mukti no paide oi, tahole ikko bhantere salam gurinei ami hengori mukti asa guri pari? Siyen honodi sombhob noi, noi siyen. Te hitte salam guri sale ami? Te magana magana hitte salam guri sale ami? Har lab oi? Bhantebor lab oi na mor lab? Mui jibe salam gorong sibe lab oi. Jibe salam gore sibar lab oi de. Hi lab oi? Ohongkar. Siyen aste aste guri ekka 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 guri hoi jai de. Salam hokke goron manje? Nijere nije sigon mone guri palle sokkene te ami salam guri pari. Mui jodi bor mone gorong oi, tahole mui honodin ta idu mui sire no lomem, salam no gurim mui. Tahole ikko bhante boyojedi mottun sigon. Mui je tare ajjur gurinei addo pari mui je salam gorongor, mui tare dangor mone gorongor, mui more mui sigon mone gorongor. Ortat mor sot ekkena ole mor ohongkaran, jibe ego hoi, sibe ekka ole homme mor. Te tahole ei senotte amar labban. Te tahole ami je Buddhore, ami Buddho murtibore ami je salam guri, senotte ami kritogota share guri di. Te bhantegunoreyo ami sen ekkan kritogotar maddhome bondona guri ami, bile ei bhantebo, gabucche bhante ba sromon, eto olpo boyosse sromon, te je mottun, mui ekko ittur boyos onei oi, mui ecche 2-3 bojor probojjori thebar mor sujug no ode. Hintu ei manuccho, ei bhantebo, ei sromonno te ontoto pokke te grihi songsar no gurinei, songsaror rong tamaja iyeni ta monan gole no thonei, iye te je probojjo jibon hadar, iyeno to tar ekkan mohan tyag. Ei se tyagganore kritogota share gurinei ami je salam guri, iyotte mor ekkan, mor monot ekkan sroddha utpotti obo ebong mor sitto je ego bo homi jabo. Ei senotte labban amar salam guri diya, salam gorana labban. Te tahole buji parilong, mane ittun ami buji parilonge, hono ekko dussil bhantere mui joni salam goronge oi, mor honodin pap no oi. Siyen tar morai jane, perai jane, tar hi, te hi siloban na osiloban, siyen mui hobor no pang. Mui olode tar je tyag, mui je mor monot je sroddha age, te je ontoto pokke songsar no gurinei te je brahmacharya je palon gorer, iyen oi mor sroddha. Te mui ta idu kritogota share gurinei mui tare salam gorongor. Te sottun mor sroddha bo utpotti obo monor sittor moddhe, monor sroddha utpotti obo, aro mor sittobottun je ego, ohongkar je ekkan, siyen aro homi jabogoi. Tahole ittun ami hobor pelonge, hono ekko dussil bhantere ami jodi salam guri di oi, te tahole honodin mor pap no obo, mui honodin norogot no jem. Siyen te hobor pai. Te siloban na osiloban, mui siyen mui hobor no pang. Ar mui te sen, siyottun buji pailong. Te ekkunu dan golle malen se danan ama poripokko obo na no obo? Ba hi, dan golle malen mui norogot jemi nahi? Danano thik sedokken. Bhogoban Buddho emon bhabe hoye dan, danor moddhe puggolik dan, songho dan age, te eto besi mui lamba no gurim hodagan. Dan tui jare doj tare dan. Bhogoban Buddho do emon ekkan udahoron di danor moddhe. Karon sokkene yo elo. Sokkene Buddho amolot Buddhore hono hono jone enokkuri iye mone gottak. Bhogoban Buddho nahi te onyo dhormo gurugunore dan golle male pap oi, ta siccho mondoli sidu dan golle male punyo oi. Enokken gurinei Bhogoban Buddho te dhormo hodat hoi gurinei enokken ekkan gujok sristi oye, mane sori hocche. Te senore iye gurinei ekko manje ta sidu dorson onei oi, ekko manuj, manuj mane ekko dhormo guru ai sibe, oi, onyo dhormo guru, sokkene onek dhormo elo, ekkunuyo age, onek dhormor manyota. Sendokken onyo dhormor guru ekko, guru, mane dhormor hi, leader, dhormo leader ene tattun prarthona, iye, pijor gocche gidi. He Gotom Sromon, tui bile hocche bana tor bhikkhu songhore dan dile bile punyo oi, onyo jonore dan dile bile punyo no oi. Sen oi nahi, gecche guri tui sen guri hoi nahi? Te siyot Buddho hi uttor di? Te hoyede, na, mui to sedokke honobar no hong. Mui borong mui enok guri honge, ikko manuj te juni bhat hei oi, bhat hei oi juni te dado sere je bhat baji tan, bhattun baji tai, haddo baji tai, seni mugulo gurinei guri te juni hono ekko nalat pele de oi de oi, je nalabot sigon sigon puk tan, eriye puk, eriye puk tan. Te juni sei mu hol guriye panigan endokke sittole pele de oi de oi. Mor ei mottun je haddoani age, se haddoani ei nalabot je pukkun agon, se pukkune henei bajodok. Tara ei iyani haddoani henei sugi odok. Endokke mono sittole mui hono ekko manje juni mugulo gurinei pelai di oi, tahole taro se dan. Ta sittuno te punyo hebo hoye. Bhogoban Buddho. Endokken guri danor bikke gocche Buddho. Te tahole ittun ami buji pari de, hono ekko dussil bhantere ami jodi dan guri di oi, honodin dan britha no jai. Danor phollo tui pebe. Hijun ekkana ekka pebe. Ikko eriye pugore judi dan golle malen punyo oi de oi, te tahole ikko manuj sibe, ok ta dussil, ek dussil ode, ode, ode puro dussil ok, hintu se manuj sibe. Te se manuchchore mui juni tare dan goronge oi, hono ekkan jinis hebar jinis donge oi, te mor hene pap obo, mui hene norogot jei, mor hene dan punyo no obo, obo. Hintu tar mane mui indi hongotte je bhantegun, dussil bhantegun bebei salam goro, dussil bhantegun toge toge salam goro, dan goro, mui iyen honodin no hongor. Te iyen bhantegun jara agon, bhikkhu songho uddisse mui hajar hajar bondona ba salam gorong. Jara bhante sromon, tara do haje amare dayogore tara dhormo sikke don, dhormo upodes don. Te haje tara kormo, Buddho dhormo olode kormo ebong kormo pholor ugure nirbhor. Kormo, je jen kormo gore te sen bhog guri pai, iyen ami hobor pei, bhante yo amare hon. Haje bhante ejebe tara je kormo bicchej, ei kormo jodi tara bicchej jande oi, kormo ebong kormo phol jodi bicchej jande oi, tara jodi hamakkai gecche gurinei duj guri thande oi, tara dujsan lugei ragana thik noi. Hono ekko bhante etta jodi se dokken oporad, dangor oporad gorede oi, se oporadtan tar honodin gubei thona usit noi, te siyen prokash gorana usit ebong tare te bijer gurinei guri tare te somadan dena usit. Onno jone bijer gorana hono dorkar nei siyot. Te haje senotte jemon ami hobor pei de Parajika. Changmaune ami jara Buddhist ekkan guri Parajika ami hobor pei de. Dayokkun hi mile loi dora bola sen Parajika. Mone guri iye sen ami iye hobor pei de. Hintu se bara aro tinen je Parajika age ami seni hobor no pei. Hi hi seni? Ami dayokkune hobor pana usit, binoy sombonde hobor pana usit. Bana bhantegune ere nirbhor, bana bhantegune jen hodon sen, oi oi bhante, yes yes bhante, hi hi bhante, sadhu sadhu bhante hobong, sen do honodin noi. Amiyo hobor pana usit, mane binoy sombonde. Binoy sombonde je dayokko hobor pebo, te honodin bojong ham no guribo. Hintu je dayokkoi bojong mone binoy hobor, binoy puribo, te hintu norogot jebo. Hengori? Binoy sombonde te iye, binoy pitokko pocche. Bekkani hobor pai, bhantegunor duj gun hi hobor pai. Te juni bana bhantegunor duj toge toge thaide oi, se manuccho te norogot jebo. Karon tar honodin sroddha utpotti no obo mono sittobot. Tar monot nitto osroddha utpotti obo. Se osroddha sittoloi honodin punyo ham sompadon guri no paribo. Te tahole ami binoy hobor pana usit, binoyan, binoy hobor penei pei, bhantegunor duj gun hobor penei pei, amattun dole gurinei bhantegunore rokkona bekkon gorana usit amattun. Te bana mile loi, iye, bondam ole malen, mile loi jawlo ole malen, bana sen Parajika noi. Se bara aro tinen age Parajika. Seran Parajika. Aro ekkan olode hi, juni te hono ekko tenga, amount, emon ekko, emon ekkan jinis sur gocche, je jinissan doi raja tondo oi pare, ba dangor ekkan case oi pare. Jemon dhori lo, sona rubo juni juni sur gorede oi, ba tenga poije sur gorede oi, dangor amount ekko sur gorede oi, ta siyen case golle oi, case file oi, ba iye, siyen iye ole malen dusi sabisto ole sibe jelot jebar sendokken iye ekkan iye oi, sendokken dangor juni ekkan sur gorede oi, tahole se bhante te iye oi, parajika oi. Diyen gelo goi. Ekkan ole mile loi jaguluk, ekkan ole sur. Te aro ekkan olode hi, juni noro hotta gorede oi. Nije ade juni hono ekko manuj mure felai de oi, ba hi nije no gurinei manjore bajei de oi. Te tahole se bhante boyo te honodin tar bhikkhu jibon iye oi no pare. Bhikkhu jibonot te thei no pare, parajikat puribo te. Ba hi, te hono ekko manjore attohotta guribatte, phasi obatte te ukkani dede oi. Se ukkani suninei juni se manuccho phasi oide oi ba attohotta gorede oi, suicide gorede oi, siyeno, siyeno yo te parajika oi. tinen gelogoi. Seran olode hi, bego last iyan olode hi, margo phol lab no gocche gurinei ba dheno phol lab no gocche gurinei hono ekko bhanteye juni dayokkuno idu prokash gorede oi ba ingide degai de oi, hoi de oi, mui bile ei lab gocchong, sei lab gocchong, mui ei den gorong, ei se den gorong, edokke oyong. Se bhante bo bhante nei ar. Sibe parajika oye. Buddho hoda iyen, mo hoda noi. Tahole endokken bhante onek agon. Nam kora, nam kora bhante agon. Othocho tara den somadi hissu lab no goron, hintu manjo sidu degande mui ei oyong, sei oyong. Sedokke bhante onek agon. Mui hintu iyot haro jonore mui iye dujot duribatte mui ei video bo no banangor. Harore prosongsa guribatte mui ei video bo no banangor. Iyen ekkan monor moddhe amar Changma-unor je sondego, Chakma Buddhist-uno ugure amar je ekkan sondego, hono ekko bhante, hono ekko mile loi juni jaguluk ole male ami je huromot ije pore, ije pore dokken guri, holorobo guri, dosarop guri, te bana mile loi dhora pore sibe dussil bhante noi, parajika bana sibe noi. Je bhante boi hono margo no peye gurinei, denor bol no peye gurinei, te juni hono ekjonore ingideyo sen iye gorede oi, tahole tar sen obossoi parajika oi te. Tahole sen dokken bhante onek dega jai, suno jai, agon. Ekhono porjonto agon ei songsarot. Sen dokken bhante. Aje senotte mui mor bap bei, ma bon, bei bon, jidu song somajje bekkuno sidu mui iyen siddigol hujuli, tumi hono ekko bhante juni senokken hono ekkan duj harai di oi, ba senokken dangor major duskormo gorede oi, tare obogya no gurinei, ba tare goba soga no gurinei, bhikkhu songhore goba soga no gurinei, tomar sroddha no eje, thik age, tumi tare salamo no goccho, tumi tare hissu noyo do, ja pote te thago. Te bhantegune tara sen bhantegune tara bije tara guribek. Tara decision tara nejebak. Karon bhantegune tara hobor pan. Sen bhantebo hotoduku duj gocche, hotoduku duj no gore. Sen tara hobor pan. Tara decision tara nejadok. Amar seni loi iye mada gabinei lab nei. Borong hi oi? Jemon dhori lo ikko manuj hajor oye. Madi pedi loi pek koi dola moja guri age. Ami jodi se manuchchore aja guri duri di oi, ba tare jodi ami duri di oi, amaro adot pek bajibo. Thik sendokken hono ekko bhanteye juni hamakkai ekka sendokken duj guri thai di oi, sendokken parajiyot pore di oi, ami jodi tare nana hittedi goba soba ba tatta nindi guri di oi, amiyo do tare aja guri duritti. To amaro do pek bajer, amaro do pap obo. Aje senotte bilinei, iyen amattun dole guri hobor pana ujit. Jara sroddha, hono ekko bhante te dussila guri Buddho sanot theleyo, ami je tara pujile salam gorile amar je pap obo, siyen honodin noi, siyen ta kormoi te jane. Tahole bhanteguneyo tara iyen hobor pana usit, kormo obo, kormo ole bises gurinei tara sendokke hono ekkan duskormo gorile malen tara obossoi tara bijer tara gorana usit, tara dussan tara sigar gorana usit. Haron tara dussan tara jodi sigar no goronde oi, osuk onei oi, mui osuk noi guri hona, sendokken dokken oi. Jemon, mor juni hono ekkan osuk oide oi, mui suni sen haro jonore no hong, mui juni sen gube ragongge ba doctor-o sidu no jange oi, se osukkan didin dangor obo, didin dangor obo, mui se osukkan loi mui ekdin murim. Thik sendokken hono ekko bhanteye juni sendokken hono ekkan major duj guri urui, te sendoi olor guri thai di oi, noi noi guri thai di oi, ba haro jono noyo hoi di oi, ba ta dijon te no nejai di oi, te ole ui osukke, osuk onei oi te sikitse no gorette se. Siyen te hobor pai. Te haje senotte mo video bo ekka lamba oye. Aja gorong je tumi bekkune mon di seba, buji pariba. Aja gorong dole gurinei tumi buji paila mui hi hobar selung. Mo hoda honotte, ami jara grihi, dayok, upasok, upasika ami jara agi, ami amar ham otte amar silun ami hanguri pale pari. Mane ama grihir je Ponchosil age, se Ponchosil dole guri palenei palei, jittur parong muiyo hangori sil somadhi progga obbej guri parim. Jate jar kormo te chesta gorana, onno jono kormo loi eto biji lutu putu guri no thana. Ei hotte, ei mor badi hodagan ai. To jai hok, bekkunore aro ekbar juju, patturu turu, aro hojpana janeinei, bekkune suge thakko, gom thakko, ei hoda honei bekkunore bye bye.